I te kite au e aku whaea, e aku tuākana, Waikato, Tainui, koutou rā o tōku waka, tōku piringa, tēnā koutou, ata mārie. I runga i te mōhio, tēnei hoki te, he kaupapa tēnei hei whakanuia e te tūnga o te Princess Tōmai. Nā reira, kua mauria tērā i roto i taku ngākau, nā reira, tēnā koutou katoa. It's fabulous to be here, isn't it? It's just awesome. I'm really pleased to be here, and, and this is, um, it really is my favourite event. There's some sad parts, engari kua whakataungia e, te, e Ngāti Toa, e ngā mate te kawea nei e koutou. Nā reira ka waiho tērā, kua tau ki runga ki te kaupapa. For mine is just to try to turn this back to where we are, and it is a 10th birthday. Who, who, for who is it a first time? Anybody out there your first time? Oh, I need to ask you why did you come? Is it just because it's free? Is that? Uh, no, I don't think so. I'll tell you why, because this festival, and thank you very much uh, not only to Te Papa, we're, we're featuring, we always need sponsors. And tēnā koutou Matatini, and it's only right that Matatini should be supporting this kaupapa because these are the real kapahaka people. All the others, all the others that, that went up to Hastings, they're just wannabes. I, oops, things fall out of my mouth, I'm sorry. Um, and, and also to Te Māngai Pāho and to Tumu Whenua, thank you very much. Engari mōku ake, let me tell you what's happening today. Uh, shortly we've got our first group coming up, but following that we're going to have Waikato Taniwharau. We have Auckland Anglican Māori Club, we have Te Awa Tupua, we have Ngāti Wai Tai Tokerau, Ngāti Kahungunu, we have Te Pūru o Ngāti Whātua, Ngāi Tahu, Taranaki, and Hokowhitu Atu. And then you get one hour to go home, put your bling on, and come back for the party. Because tonight is the party. Would you like me to tell you how to get the live stream? Live stream started? Yes. Thank you. Uh, has anyone already gone in there? Or I'll tell you how to get it. It's a little bit complicated. Um, who, if I all got your phones out. I don't even understand it. Engari nā taku kōtiro a Nancy tēnei i homai. First, go to this site, to tepapa.govt.nz website. So go to this website, tepapa.govt.nz. Pai? Then scroll down till you see live stream. Nā reira ko ngā mea e rua, haere ki te pae tukutuku o te tepapa.govt.nz, scroll down till you see live stream. Tap that, tap it there and it'll take you to live stream video, to that tab and we should be there. Kua mārama? Uh, āhua, yeah, uh, me too. I don't even understand, I'm just reading it. Uh, nā reira, kia, mō tēnei wā, haere ki te pae tukutuku o te te papa.govt.nz. Scroll till you see live stream. Tap that and go to live stream video. So I'll talk about it all the time. Uh, just as far as the other health and safety, in the event of an emergency, please follow the instructions of our hosts. You'll see them with the t-shirts on. The toilets are all located just outside here and on the left. I've thanked our sponsors, Te Matatini, Te Māngai Pāho and Te Tumu Paeroa. And I know that I'm going to have a lot. I know that I have uh, my whare ariki in the house, and that is joyous for me. But what I'm going to do now, ha whakarewa i tēnei te 10th birthday, I'd like to bring out someone that's very special, not only to me, but to this competition, and on behalf of the trustees. Could I ask Puti Mackie to come have a chat with me? Kia ora. Kia ora koutou ko haramai nei i tēnei rā. Uh, tēnei te harikoa ki taku taha Taranaki whānui o Ngāti Mutunga. Kia ora koutou. Nanny Puti. So this is your 10 years. You've been here all the 10 years. And can you tell me about some of the things or some of the people that you think have helped you to get through this? Oh, well, who, who were the original? You, you know, the people who had the dream, who were those? Um, tuatahi, the dream was Te Atarangi Kahu, nāna te whakaaro that what would happen to people like myself and many others who had finished being in competitions. So her dream, her moemoeā, was to have something for them thereafter, because we have five objects. One of them, te taha wairua, te taha tinana, te whakapono, me ērā mea katoa, and what would happen to them. So she decided a good thing for her and all the kaumātua i kōrero rātou mai te kohanga reo mai ngā hāpori, that a good place for this kaupapa was for pakeke to come together, bring all their knowledge, all the things they were taught mai pēpi ana pēnei te kohanga reo, me tīmata mai i reira. Ko te mamae pea ki a mātou i mate ia te tau uh, ono. And we hadn't quite launched then, but our wise chairman at the time, Tama Huata, and a few of us got with Pai Ruha, were instrumental in tautokoing Te Arikinui's whakaaro tino hōnore mō mātou ngā kaumātua. And that's how it came about. So in 2005, it was launched at the Matatini AGM at the hotel in Kilburnie. And in 2006, at Palmerston North, this kaupapa was born. And groups were called together, started with Waikato Taniwharau, a group that Tomai was involved with, ana ka huri ki Mātaatua, which Pai, Whānau Apanui, ka huri ki Te Tai Rāwhiti, ko mātou ērā tērā taha, Ngāti Kahungunu, ka huri ki te tonga, wērā o ngā whanaunga mai i reira, ana ka hipa ki Te Waipounamu, ko wērā ngā rōpū i haramai i te tuatahi ki te whakakaupapa i tēnei, tēnei whakahaere tino whakaharahara mō mātou ngā pakeke, ngā kaumātua. I was just reading your program and you're talking about uh, you want to have a happy time. You're doing waiata that you sang in Palmerston North? Yes, we are. And we're going back in memory lane and we just wanted to have a fun time. This is our 10th birthday. Next year is our 10th birthday being at Te Papa. And me ki pēnei, we're really grateful to Te Papa because our pakeke, they feel warm here. They feel it's their whare and they run this place. Believe it or not, kei a rātou te kōrero whakamutunga i ngā wā katoa. So thank you Arapata uh, for your continuous support in allowing us to go forward and we know we've got five more years to keep coming back and keep going. So kei roto, kei roto ki tō rōpū ko ngā mātāwaka? Ai, ko ngā mātāwaka o Pōneke kei roto nei. Um, I suppose when you live in a city, you have every iwi coming into Tautoko, and that's a wonderful way because you share all the waiata of the different places, a ngā Engari i ētā, ētahi wā, ka āeneene te māhuna, kāre koe piringi te whakarongo, pēnei kē, kāo, pēnei kē. But that's the, that's the thing of learning and working together, koira. Well, I think that's the perfect way. Uh, it, it was much better that I get them to talk about themselves so that uh, kāre au i te mōhio he aha ngā whakaaro i roto i te tangata. Engari kua, kua whai tae mā Nanny Puti ki te mihi ki ngā pou, ka kīia ko ngā pou, uh, ko ngā kākano. And so I'll let Nanny Puti go back. Thank you, Nanny Puti. Yes, I just wanted to explain the name He Kura Te Tangata. Okay. Quite a few uh, pakeke met and spoke about this name in a hotel in Wellington. I don't know why it all happens in a hotel. So Pai Ruha, as you know, Pai was the guru of Te Reo and all of those kind of things. They got together and about four or five months later, they came up with the name He Kura Te Tangata. And i roto ērā kōrero e kī ana ko ngā pakeke he taonga. So the taonga is the kura, he kura te tangata. So koira i noho ai pērā, and ko te manu, ko te amokura. Mehemea kāre koe mōhio mō te amokura, there are no birds of, I'm no, a kare mōhio te ingoa Pākehā, but that's extinct, that bird. So they decided that's the same as kaumātua, when you get to a certain age, there's none of you left. And as time goes by, as time goes... It's a bit of a waste going home, isn't it? Well, in Wellington alone, we've had four tangi since Monday. And he pakeke katoa, koirā mātou pakeke mōrehu. Koe, kei te tangi tonu mātou mō tērā i roto i tērā āhuatanga. I should have put that in. Thank you, Nanny Pussy. Let me see your rōpū. Because this is the, um, you know at all the other festivals, they don't take photos, don't you take any video, oh no, don't you stand up, or don't you come in that door. This isn't a don't festival, this is a do festival. Take your photos, get right up here, run up on the stage if your nanny is here. Because as Pussy's saying, maybe they won't be here tomorrow. Well, she said it, not me. Um, so yeah, this is the Do Festival. So no mai tātou, ngā mātā waka, and thank you very, very much on behalf of the trustees of He Kura Te Tangata for your support year after year after year. It is getting harder for these ones to come, but it is very special. Nā reira, hei whakarewa i tēnei te 10th birthday o tēnei o ngā kaupapa, tēnei te mihi hoki ki te kāhui ariki, um, Ki a Hēni rāua ko Maharaia me tā rātou tira, te haramai ki te tautoko. To all of you, it is fantastic to be here. Welcome to the Do Festival. Please welcome also ngā pākeke o Te Whanganui a Tara! Ringa ki raro. E weri. I te mano e popoke, kei kapea ko au. Ā tēnei waiata, ko tēnei tā mātou waiata mutunga. Tēnei waiata, ā, kia mātou nei o Te Whanganui-ā-Tara nō ngā iwi katoa, nō ngā rohe katoa. Engari nā Ngata i tuhi tēnei waiata, he putiputi koe. Te take pērā i tēnei waiata i te mutunga, e hoki, e hoki mahara ki a Te Arikinui, te hononga o Ngāti Porou ki a Waikato mai i a Māhinarangi. Koinei tēnei waiata, tētahi anō te take, koinei tētahi o ngā waiata i waiatahia e mātou i Papaioea Ana, ko tēnei hoki tētahi o ngā waiata tino pai ki tō mātou whakaruruhau, Tomai tēnei māhau. Ok! E putiputi koe, toru, wha! E putiputi koe, ka toia. Te piri ki te uma, e te tau, e tau. ōna rangatira, ngā wāhine, ngā tāne, tēnā koutou, kua whakarewa i te kaupapa. And if it's your first time, I need to tell you that the, um, this whole kaupapa, this whole festival is not about writing flash songs for every competition. It's about maintaining and reviving the songs of our grandparents. And so, because it's a do festival, do stand up and join them because it may be the only time that you get to revive your actions so that you can keep it going year after year. Tēnā koutou. And again, do feel free to take the photos, but I know, because I don't know, don't take a photo, don't take singles. Because if someone says to me, Can I take a photo? What? You were going to use that on my coffin? So I run and get someone if they want a photo. Here, come here because I know, you know, ko te tikanga, kaua hei whakatūngia tētahi whakaahua pērā. So, you know, if that's the one, because it's got somebody else in it, they can't use it on my coffin, so you just got to do another one. If you want to live stream and you've just arrived, here it is again, please. You go to this website, ki tēnei pae tukutuku, tepapa.govt.nz, scroll down, you will see live stream. Tap it and it'll take you to the live stream video. I'm going to talk about my next group because they're the ones that matter. Two fellas are noisy. Uh, this group is made up of kaumātua, pākeke and rangatahi kaitiaki from across all pou of their rohe. They first came to this kaupapa in 2011. This year they come 120 strong. It is their seventh year. A significant year because they come without their beloved leader and patron of this kaupapa, Kiritokia e te tōmairangi. They mourn her loss, carry their mamae and stand on this stage as a testament to her and encapsulating the very essence of her tupuna Te Puea Hērangi i tēnei wā. Uh, ka mihi ana ki te kāhui ariki Nanaia, tēnā koe. Uh, koutou me tō uh, Gan, tēnā koe. Uh, koutou me o kōrua tamariki, tēnā koutou. Something that uh, Tōmai strongly believed in, that they stand before you now doing what she would want them to do. The kaupapa must go on. I find this a bit upsetting. I'm too used to looking straight up there, and then she makes an ugly face and it's go. And I'm going, Wah. But I so knew her face, which was, I can't hear or I can't see or something. They've dedicated their entire program to Tōmairangi with a selection of waiata from her time with the Taniwharau Culture Group and commenting and talking about some key people and relationships she was involved with over the years. Nā reira, anei ngā kupu, ngā kupu hei, hei kawe i a ia. E te kahurangi, nāu te pōhiri, hoki wairua mai ki te tautoko i tā mātou tū, hei maumahara ki a koe, hoki wairua mai. Welcome to this, the kaumātua ahurei o tēnei o ngā motu. Can I please present Waikato Taniwharau o Tainui! I'm gonna karanga them on. I'm gonna do a karanga before they start. I'm waiting for the boss. I'm doing, I'm gonna do a karanga before they finish. Because you're here now. Listen. In one of these songs, they actually pay respects and acknowledge its composer, but, uh, but as someone who was heavily involved with Taniwharau, the late uh, Napi Waka, another great influence with this rōpū. Hoki wairua mai rā e te whakaruruhau o tā mātou rōpū, hoki wairua mai roto i a mātou ko tau mai rā tō rōpū, hoki wairua mai rā, hoki wairua mai rā. Kiritokia e te tōmairangi. Hoki ā wairua mai koe. Te karanga atu ki a koe a Tauiti a Taurahi e huihui nei ki mua i te atamira. Hoki ā wairua mai i tawhiti. I te ngaro, ko kitea koe i roto i te whakaahua o te ngākau. I te mate, ko ara mai koe i roto i tāu Atua. Anei rā mātou e waiatatia ana te waiata e tito nei mōu, e te maungārongo. I te, i te wairere e rere nei, e te rangi ānehunehu. Anei tēnei wā, anei tēnei kaupapa mōu, e te whakaruruhau. O te kura te tangata. Hoki ā wairua mai mō te wā poto nei. E te whaea, e te ariki, hoki mai, hoki mai. atu tērā mana ki a tātou, kia tū mataara tātou, kia mātakitaki mai ngā mokopuna o tātou. Tuarua, tuatoru. Nō reira, te mana. Waikato Taniwharau o Tainui! Pai mārire! Kia ora. Tēnā koe Maharaia. Hello, my darling. How are you, darling? I'm good. I'm good. Yeah, I'm doing good. Yeah. Oh, hello, Tauranga Moana. I'll just... Hello, could you just turn me on a little bit more? O rawe te haramai ki konei e boyfriends hau tōku. Me ngā tamariki, Papa George getting a little bit old now. Engari i tēnei wā, kua tau te, te mate te kawea nei e Tainui, te mate o tā mātou pou, a, a Tōmairangi. Engari te kimi nei au e tana teina. I am. Tēnei te mihi hoki um, ki te teina o Tōmairangi, where are you my princess, there you are. Uh, Hēni Paki Ngāti Pa, uh, Kāti Pa, tēnā koe. Te haramai te kawe ana e tō tuākana ki konei. I was looking for you before, babe. Lovely to see you. We are really blessed that Tōmairangi, sister and brother are here. Maraea was on the stage. So that was a really great. So thank you very much, both of you, for coming. I've got a little bit more housekeeping keeping over here for your health and safety. Exit via the nearest entrance to you if we have an emergency. Follow the instructions of the hosts. Those are the ones in the black matariki shirts. If you've just come, the toilets are just outside the theatre on the left. The dressing rooms are located at Te Huinga on level 3. Lunch is in Amokura on level 4 at 1 o'clock. And it looks as if we will be going right through. There will be no official lunch break in here. We're going right through. I've got to try and make up the time. Amokura shuts at 2 o'clock to be reset for your dinner. But if you want a cup of tea, just go to Te Huinga. So your lunch is still available, level 4 at 1 o'clock, 1 to 2. My next group, they've also been an integral part. They began in 1967. They're celebrating 50 years in October. For their program, one of the first action songs was by their tupuna, Kingi Ihaka, and then they have a medley of old favourites. They have a medley of Tirako and Poi, and an action song performed by them on a Matatini stage, and then their waiata of farewell. But I know that this group became rongonui. He, he rongonui tā rātou mō, te, mō ngā reo tui, ngā reo reka. And they have, they're renowned for their singing. So could you please help me to welcome Te Rōpū Mihinare Māori, the Auckland Anglican Māori Club. Lovely to see you. God is good. Often. E te Ariki, tēnei mātou pononga te koropuka tēnei mō tō aroaro, Inoi ana mātou kia tukua mai tō ringa tapu ki runga ki a mātou, kua hui tahi nei, roto i te kotahitanga te whakaaro o te aroha. Tēnei kura tai tangata, kua eke mai nei, kia anga atu te papai i te āhuareka o mātou waiata ki a koe te mutunga o tēnei tō tātou huihuinga. Tēnei ta mātou inoi mai o Kariti, hoki to mātou Ariki. Āmene. Whakararangitia. Ki raro, tēnā koutou. Tēnā koutou kua tatū mai ki te whakataetae a kaumātua. Ia tau, ia tau, tū ana mātou i runga te atamira mō te waiata, kāo mō te whakataetae, e tika ana. And the way of winning a competition is to get the audience on side. So we invite you all to join with us in this medley of waiata. You all know them. Ko e haka mā tū tonu, tū, tū mai, tū mai, ki te waiata, ki te mahi ā-ringa. Not yet. Third item. This is the second. Utaina mai toru pā. Utaina mai ngā waka, ngā waka o te motu. Koia mai rā ki uta, ki te takotorangi. The second part is to be as accurate as you can with your actions. So you use technology and you dim the lights to hide the mistakes. Please enjoy this little play around with Tirako and Poi. art is you take all the lights away from the kaiwhakawā so you can't see your papers and you only write 100. Ka pai tēnā. So our last two waiata, the um, first waiata, this waiata we're going to do now was actually composed the last time that the Anglican Club took the stage at Te Matatini in Hastings, 1983. And um, the club this year celebrates its 50th birthday. And, uh, this is a message to all past Anglican Club members. Email me, johntapene at gmail.com. I'll send you the details. Um, so in October, the uh, 7th and 8th, we're celebrating our 50 years since Kingi came to uh, Auckland and set up the club. Um, on stage, there's only four members in the present group who actually stood in 1983. All the others had to go up to a church hui up at Whangarei. And, you know, church hui taikura. So, so the clever ones are here. Enjoy the, for us for taikura, 10 years. What a wonderful 10 years it's been. And there's a, there's a few, um, few years ahead of us. And to all those who are 75 plus and receiving the certifications, the Auckland Anglican Māori Club stands in admiration of your stand on the stage. So this waiata we dedicate to you, and then we'll finish off with our farewell waiata. E anga o kanohi, e anga o kanohi ki runga rawa rā, ki ngā maunga, nō reira nei hoki te āwhina rā mō te katoa e. E anga o kanohi ki runga rawa rā, ki ngā maunga, nō reira nei hoki te āwhina rā mō te katoa e. Nō runga ngā tōmaitanga, ngā matai katoa. O te putanga te tanga, heke mai te matua. E rāngai mā makatata i tua tuku taurua. E kore muri Kia mau ko te kotahitanga e ngā taupāpāku. Paiheretia te rangimarie. Chair. Thank you. The Auckland Anglican Māori Club, part of this, part, just part, John, and I'm sure he wants to wish a happy birthday. The last part is you hand in your judges sheet with 100. Tēnā koutou. Tēnā koe, John. And it's funny, you know, it goes over the generations and their singing still sounds the same. Ko taua wairua. I think it's amazing. Who's just come in? Anybody? Was that their first group? Let me tell you again about the live streaming. Go to the website, tepapa.govt.nz. Just scroll down and then you'll see live stream. Tap onto it and it'll show you the video. Has anyone actually tried it or told their people? Is it happening? I don't even know whether it's going. Left on stage for today. Um, I've got my next group coming up, but then we've got the Tai Tokerau here, Ngāti Wai, Tai Tokerau are coming. Yeah, it's all you radicals who won't um, comply with the minister, eh? Yeah. Good on you. He should just leave Ngāpuhi alone. Oops. Auntie Puti told me I'm not supposed to get political. Um, but it is their first time, and I'm delighted to have them here because I'm from Waimā. And then we have Ngāti Kahungunu. We have uh, Tamaki, Te Puru, Te Puru o Ngāti Whātua. We have Ngai Tahu, we have Taranaki, and we have Te Hokowhitu R2. It's going to be an absolutely fabulous day, and tonight we have presentations coming up. My next group, established in January of 2010 by the late Morven Te Anatipa Simon of Kaiwhaiki Marae and assisted by his wife Kura of Ratana Pa and Hiruharama. This group, I so miss them. This group mainly comprises of kaumātua and kuia of the many marae up the river at Whanganui. On Morven's passing three years ago, his wife Kura, at the request of the rōpū, has continued tutoring Te Awa Tupua, implementing mostly Morven's compositions, but always encouraging the rōpū to share waiata from their own marae as well. They have a very varied bracket, and I'm hoping that you can, otherwise I'll talk about it after. If you've just come in, you can see uh, it looks almost like a different culture. Engari he māmā. He māmā ngā mahi o ngā kuia i aua wā. In those days, the actions were simple. The singing was simple. Uh, I sort of I sit in the side and I'm just enthralled by their faces, absolutely enthralled. I've got one earring here that was found out in the auditorium. Please come up here, look for the floor manager. But if you've just come, welcome again to the Do Festival of Ngā Kaumātua o Te Motu. Anei kē rātou e whakaatu ana e ngā taonga o wā rātou tupuna. There's not really no new songs in here. They are mihi, but they are, we are reviving and we will maintain those songs of tupuna. Will you please help me to welcome ana, ko rātou te awa, ko te awa ko rātou. Please welcome Te Awa Tupuna, oh, Te Awa Tupua o Whanganui. I'm just going to sit there official, official camera person. tātou. Tīmata rā tō tātou karakia i runga i te ingoa o te Matua, te Tama me te Wairua Tapu. Āmene. E te Atua anei mātou i mua i a koe, tuku atu ngā whakawhetai. Anei mātou katoa o ngā māta waka ko tae mai ke, me ngā wairua o koro mā and kui mā. Ko tae atu ki a koe e te Atua. Ko koe ra te tīmatanga, koe ra te whakaotinga, i runga i te ingoa o te Matua, Tama o te Wairua Tapu. Āmene. If you would allow me, I'm just going to break in here. And because they won't be back tomorrow. Yeah, I know. Um, I have things that were that are going to be presented to all the others this evening, but I'd like to invite to the stage the Princess Hene Paki to present these certificates. And that's all right. I told you it's a do festival. Um, and we just break in because we don't care. And who's going to argue with them, really? Stupid. Thank you to the Princess Henny. And I have a certificate here for 10 years participation. Kura, if you can nominate who might come to receive that, please. This is a certificate for participation at our 10th birthday. I have invited the princess here because there's a special bond between the royal house and between Whanganui. And I'd like to present, these are the ones for attaining a certain age. And I believe that, um, I believe that these are for the 16 year olds, 80 and plus. They may not be here, Kura, but could someone please come to receive them? We would like to recognise Virginia Sullivan. Tēnā koe, tēnā kōrua. And lastly here, thank you, Princess Henny. We would like to uh, recognise Olive Kanawa. Please send it, it he uri kei reira, or you come and get it, kura. We know she's not here, engari kei roto i wā tātou tikanga, me whakahuatia ka tika. Tēnā koutou, and, and thank you, Heni. And tēnā koutou e te awa, I'll let you finish off. Thank you very much, ladies and gentlemen. Te Awa Tupu! Awa Tupua! I said that too. Do you know I said that and then Puti corrected me? I said because i ahau e, e tipu ana, I always thought it was awa tupua. Koira? Puti, you better shut up, it's not even right. Shame me out now. So cool, running on, Te Awa Tupu, and they all go, Tipua, Tipua, shut up. Anyway, they don't pay me enough to say everything right. But I am glad they're here, and my mokopuna Ngā Waihono will certainly be pleased that they're here. Can I please ask you to thank again Te Awa Tupua. And if you've just come in, we're going to have to go through the lunch break. We just sort of dragged it back. And, but that's okay, eh? You can still go up to get your lunch. Here's where your lunch is. The lunch is still up there um, on level four. So you can go and get it and have a kai and then come back and watch. Some of the profiles I got, some I didn't. Sound, I wonder if you could give a microphone. I'm going to invite a couple of people onto the stage while they're getting ready. They're coming. Can I ask those people? Hello, I'm going to ask them some questions. He wā tuatahi tēnei mō Te Tai Tokerau. And so instead of reading off a paper, I thought, Sound, can I have a microphone, please? I thought that I'd rather just chat to them. Um, He wā tuatahi tēnei mō Te Tai Tokerau. Tell me the iwi that are in this rōpū. Tell them. Te iwi o Ngāti Wai. Ko tēnā te iwi o mātou, ka mai. Koutou katoa? Koutou, tātou katoa. You're all Ngāti Wai? Oh, ai, ko Ngāti Wai katoa. Okay. Um, what made you come here? What, because this is your first time. Ai. Uh, nā. We wanted a new challenge. And our rōpū, we were, we've only been going for three months, so, and I'm very proud of them, and we're happy to be here in Tautoko. Geez, I've been dealing with the government since 1840. That's a challenge. Um, when you go to practice, are they travelling a long way? Absolutely. They come from Whangaruru or Akura. Uh, we have Tikipunga, Whangarei, Otangarei, Whananaki, Matapouri, uh, kia ora, Awatea, Aotea, Ngunguru, kia ora whānau. So we come from quite a wide All the range. North's in the house, stand up! Where's all the North? Tai Tokerau, tū ki runga! Please stand to address and to welcome your rōpū, katahi anō rātou ka tae mai ki konei kua whakarangatira ai te kaupapa. Thank you very much. And do take photos. Kia mau! tangi te tītī, ka tangi te kākā, ka tangi a Tūkaiaia, ko Ngāti Wai te whenua, tihē! Mauri ora! He tū ana a Ngāti Wai! He tū ana a Ngāti Wai! Ka tangi te tītī. Hū-hā! Ka tangi te kākā. Hū-hū-hā! Ka tangi te tūkaiaia a Ngāti Wai. He manu tupua! Ka tangi te tītī. Hū-hā! Ka tangi te kākā. Hū-hū-hā! Ka tangi te tūkaiaia. i ngā motu e. Tu Aotearoa e. Ki runga ngā motu e. Ko te rewa atu o ngā waka taua ki runga i ngā motu e. Ki runga i ngā motu e. Tu Aotearoa e. Ki runga ngā motu e. Ko te rewa atu o ngā waka taua ki runga i ngā motu e. Ki runga i ngā motu e. E ana o te iwi Māori, āwhinatia mai tō reo karanga. Auē, te mamae, te aroha o te hunga kua wehea nei ki runga ngā motu e, e, e. Auē! Pai kia rite! Pai kia mau! Kia rite! Kia rite! Kia mau! Oh, he karanga! Ka hiwa! He karanga! Whaka! Ha! He! Ia! Ara he taua he ngohi whakahotu atu! Aue! waka hahaki kia moea rā te rangatiratanga o te papa manu pare o Ngāti Wai. Ngā toa tū hut e ure nei. Kia hiwa rā, kia hiwa rā. Kia whakarongo ake rā ki te tangi o te manu nei, a te matua e karanga nei, Tūī, tūī, tuia, tuia i runga, tui i raro, tuia i roto, tui i waho, tuia te here tangata, ka rongo te pō, ka rongo te ao. Tuia te muka tangata i takea mai Hawaiki nui, Hawaiki roa, Hawaiki pāmamā. Hono ki te wairua, ki te ao mārama, tihei wā, mauri ora. Kua tae mai rā mātou, ngā kaumātua o Ngāti Wai, ki te whakanui te tauhou o te Matariki. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Mēnā ko, ko oti tā tātou nei rangatira. I'd like to just break in here and recognise some. We could put it in the mail, but I'm not going to do that. Um, How convenient. Because I, ki ahau, ka tika me whakahuatia, me whakanuia ki runga ki tēnei papa. So I'm going to give the certificates out. And I'm the only one with the mic anyway. And, and these are to recognise um, those 75 years of age and over. Could I please call Takuwai Happy Tito? And could I please call Hōneri Rāpata? Stay there, fire. Stay there, fire. Hone Rāpata. Tēnā koe. Recognising again those 75 years of age and over, Daphne Rāpata. And she's not here, but yeah, that's me. I, I, just, I just feel that, yeah, I, I want to do them an honour by just saying their names on the stage. Um, Nupere Ngāwaka. Te Miringa Māta Ngāwaka. Oh, you don't look 75. Man, I hope I look that good. Uh, Georgina Tukia Haika. Te Māri Coward. Please recognise ngā rangatira pākeke o Ngāti Wai. Thank you for letting me break into your program. Karawhiua! Kia ora te! koutou e te nōta. Did you get lots of neat photos? Did you get lots of neat photos? Did you? I hope you didn't take singles. Especially the ones that got the cards that are over 75. Tēnā koutou. And just to let you know, we are going actually through the lunch hour. There won't be a break unless I make up some time, but you can still get your lunch with your lanyards. Lunch is in Amokura on level 4. It's served between 1 and 2 because at 2 o'clock it's closing for the dinner. But you can still go down to Te Huinga to get cups of teas and things like that. For the live streaming, people are watching on live stream? Can you get it? Thank you to our sponsors, Te Matatini, Te Māngai Pāho and Te Tumu Paeroa. I notice, any government people here, I notice TPK didn't even give a dollar. You remember that? They, this is who, who should be getting all the dollars. So, yeah, I didn't get anything from TPK. I shouldn't have told you, eh? Worries. My bad. Um, ko te rōpū te pai ake nei, I spoke about all the people that were here originally in the dream. Uh, I know ka tū tā, tā rātou kaumātua ki te mihi ki a koutou, engari ko tāku kua hiahia au ki te kōrero ki taku tamāhine, ki te tamāhine o Tama Huata, mō ngā tau kua hipa atu. I wonder, Karanema, thank you. Anei kē tā māua tamāhine. Can you remember Dad starting in this thing? What sort of things was he thinking? Uh, kia ora tātou, uh, ka mihi ki a koutou i tēnei rā. Uh, ko te tūmanako, uh, ko tōna wawata, ko tōna moemoeā ki te whakanui i ngā kaihaka, uh, ngā kaumātua o ēnei rā, uh, ngā kaitito o neherā. Uh, tokohia koutou i roto i te rōpū i tēnei wā? Ā, te, 60. 60. Mai Te Wairoa, tae noa ki Te Whanganui-ā-Rotu, ki Heretaunga, tae atu ki Wairarapa. He uaua tēnei, for all of you, we realise how difficult it is. Um, I, I suppose for mine, ngā, ngā mahi te mahiatia e koutou i tēnei wā, what sort of songs are you bringing today? Uh, today we would like to, um, to acknowledge our composers Paraire Henare Tomona uh, and our Canon Wi Te Tau Huata. And, um, and then I'll hand the mic over to our matua here. Nō reira, ngā mihi ki a koutou. Tēnā koe Karaneo. Come on, hurry up. quickly, quickly, come, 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 come. Just wait. Oh, just, just keep coming. Pai kare. A nō reira tēnā rā koutou i haramai nei i runga i te Matariki tauhou o te ao Māori. Nō reira tēnei te mihi ki a koutou. Nō reira tēnei te mihi ki tō tātou Taumaerangi, te patron o tēnei rōpū taikura, ko ia hoki tētahi pūtake o tēnei rōpū. Nō reira tēnei te mihi maumahara ki a ia mō tēnei wā, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai rā tātou. Tēnei te whakaeke mai. Ko te, ko ngā uri ana o Tauranga Moana, o tāua, o tātou rā. Please welcome Ngāti Kahungunu! whakaū atu, whakaari atu a rātou mahi ā-ringa ki a koutou i tēnei rā. Nō reira, tēnei te mihi anō ki a koutou, i haramai nei hoki i te whakanui i te Matariki o te tau hou o te ao Māori. Nō reira, kei konei hoki te taikura o Ngāti Kahungunu, mai Wairoa Hōpūpū Hōnengenenge, ki Ahuriri, ki Heretaunga Ararau Haukunui te Hāroa te Kāhu e takoto noa, tae atu hoki ki te, ki te Wairarapa, haramai nei hoki te whakangahau ahakoa te pakeke, E tono, e pānui tēnei ki ngā rangatahi, kei te ora tonu ngā pakeke i tēnei wā. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai rā tātou. Ngāti Kahungunu, Takitimu waka, Tūwhātua. Thank you very much for bringing uh, Tama back to us. Tēnā koe, Ange. Uh, te kite nei e taku taina me, me ngā karangarua i konei. But isn't it fabulous? But can I present the host of the 2017 Matatini? You need to write, sister. Do you know we've made up some time, so we are going to have a little break. Is that okay? Uh, lunch is up in... Um, with your lanyard, lunch is up in the Amokura on level 4. If you go and get your lunch, it closes at 2 o'clock. So if you go and have your lunch, what a fabulous day. Happy birthday, everyone. Tūturu whakamaua, kia tīna. Haumi e hui e. See you back at 10 to 2. Tēnā nō tātou. Welcome back. We've only got about 10 minutes and then we're underway again with... Uh, oh, no, I think I won't tell you. They're just from Tamaki. So we've got our fabulous, fabulous next group. If you can text your family outside, let's get in here. 10 minutes and we should be seated and we're underway. Happy 10th birthday. Tēnā koutou, welcome back. Who's only just come who wasn't here this morning? Whoa! Where you been? Uh, tēnei te mihi ki a koutou. Um, I'm really humbled by the fact that lately, over the last couple of years, we've had, it's gone from being a Māori event to a global event. And, and we have some... Let's do a really quick one. Uh, where's those, uh, where's the new people? Stand up and tell me your country fast. Go. New people, stand up. Sorry, I, am going from there. Can we take one and then I'm going to mihi them all at the... Uh, Canada. Next. Mexico. Mexico. America. Ireland. Sorry, that one up there I didn't hear. Germany? Russia? China? Any other, any other countries I haven't said? Right, going back up there, I missed one. United Kingdom? Poland? Poland? Isn't that awesome? That's so awesome. Any other countries that I've missed? I believe we've got something like 120,000 on live stream, so kia ora the world. My next group. Um, they've got some mihi here to all of you. I'm actually going to just leave it for their songs to do that. But this group have been around a long time. For me, they represent courage because they, um, they sacrificed everything to fight for their land. And, and surely that's worth something. Uh, I, I'm aware that during that time they gave a life. I'm aware that during that time they lost many of their homes, and I'm also aware that they got land back, but it's never enough. Never. It's, it certainly won't equal what it cost them, but it's still something. And, and for me, it epitomizes just what um, I think all Māori should be, because we're warriors. To all those countries, we are warriors. Nā reira, uh, tēnei te mihi ki tēnei o ngā whānau, ka kī atu kāre tēnei i te rōpū he whānau tēnei. Nā roto i a Tāmaki, anei a Ngāti Whātua Ōrākei, ko tēnei te whānau o Te Pūru, o Tāmaki, ngā kaumātua me te rōpū kapa haka. Tēnā koutou. Nāna i āmai te pūpū tarakihi ki uta, e tikina atu e au te kōtiu. Koia te pou whakairo ka tū ki te Waitematā, ka tū ki te Waitematā i ōku wairangitanga, e tū nei, e tū nei, tihei! Mauri ora! E ngā maunga whakahī o tāukiuki rānō, koutou te hau kāinga, koutou te mana whenua, karanga mai, mihi mai, whakatau mai. Whakatau mai tēnei tō taha Ngāti Whātua e mihi nei, e tangi nei ki a koutou e aku rangatira, tēnā koutou. Ā, ka tangihia a tātou tini aituā, rātou katoa ngā kawe mate o te rā. Ā, koutou te whānganui ā tara, ngā kawe mate kei runga i a koutou, e te Tairāwhiti, koutou e hora nei, ērā o ngā mate i te ata nei, a tae noa rā ki Tainui waka e tō mai rangi, koutou katoa hoki wairua mai, hoki wairua mai hai. Ā, ka hoki mai ki te whai ao ki te ao mārama. Tētahi kōrero o te wā, e Tauranga moana, Tauranga tangata, Tauranga wānanga, koutou e pupuri nei ki ngā taonga tuku iho nō ngā tūpuna, tō koutou whenua, tō koutou moana, Tō koutou mana i roto i te rohe o Tauranga Moana. Tēnei e Ngāti Whātua e mihi nei, e tangi nei ki a koutou, kia kaha, kia maia, kia manawanui. Ko mātou tēnei e mōhio nei ki tēnā mahi. E hē kē ngā rā waho kua tau mai ki runga i a Tāmaki. Nā reira, Kāre au e whāki atu te whakahē i tētahi, hoi anō, he tauranga moana, kei konei mātou ki te tautoko i tō koutou kaupapa. Atu i tērā, he kura te tangata, e ngā kaumātua, tēnā koutou, koutou i tū i te ata nei, A hoi anō, kua tae te, te tino kapa o Tāmaki. Ā, ko tērā kapa, ngā mihi, ngā mihi rangi. Ā, i tū koutou i raro i te pō, engari ko Tūpuru o, ta, o Tāmaki kaumātua. Ka noho mātou i raro i te awatea me te māramatanga o Ihowa o ngā mano. Nā reira e ngā kai, ngā kai whakawā. Aku manu māraikura, ataahua rawa atu. Ā, mehemehe pouaru koe koutou. Kei te wātea ētahi, ētahi o ngā, ngā rākau o te kāinga. Hoi anō, tēnā kōrero hei whakaratarata i a tātou. Ka mihi rā ki te whare, e ngā manu, e ngā reo, e ngā iwi, tēnā koutou, tēnā koutou. Heoi. Tūmaramara nō. Tūmaramara nō te tū a Tāmaki ka titiro au, ka haramai pāpere ka rongo, ka haramai ki te karere, uia mai ki Tāmaki Makaurau. Rongomau rā. Rongomau rā aku mōrehu rangatira. te maunga roa o ngā kapa haka o te ao. Māhau te rangiāniwaniwa, e taku kahurangi, e tō mairangi. Hoki wairua mai, hoki wairua mai, hoki wairua mai. Ka hotuhotu tāku manawa. Ka tukitukia ki runa i te poho. Te pepera kia piri tahi ai tāua. Toro mai rā, tō ringa te moemoeā. Ehara ko tāku te aroha ngātahi. Mōhou rā anahe kia pūmau motuhake. Tahuri mai te tauporewa, ka tangihia te ngākau. Toro mai rā tō ringa te moemoeā. Toro mai rā tō ringa te moemoeā. Ehara te aroha, he ōrite ki te kirimoko. Ehara te aroha, he ōrite ki te kirimoko. He hōhonu. He hōhonu. Nā reira e te tīma o Pango. Ā, kua tangohia ngā tino toa o tērā tīma, kia haramai rātou ki konei e whakaatu ana i ngā taonga nō tua whakarere. Hoi anō, anei te whakaaro ki a rātou. Ki raro! Kia rite! Tahi, rua, toru, wha. Ka whoi, ka whoi. Ki raro. Ā, tō ringa whakarongo, kia rite, kia rite. Kia mau! Hui! Ā, ringa i whiua. Arautaina! Ahi! Arautaina! Ahi! Arautaina mai ngā iwi o te motu ki runga Tāmaki e tau nei! Ā-hiki-nuku e! Ā-hiki-rangi e! Ā-hiki-rangi e! Ā-hiki-nuku e! Ira! Ka hapaia tana iwi, ka hapainga tana waka. Aue! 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 Ha! Aue! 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 Ha! Hui! A ringa i pakia. Pakia, pakia, waiwai whakahia kia kino. He kino nei hoki. Aha ka mate ka mate ka ora ka. Aha ka mate ka mate ka ora ka. Ora tenei te tangata. Uru, uru nāna i tiki mai whakawhiti te ao. Hupane, hupa, oh hupane, hupane whiti te rā. Hui! Te aroha ana ahau. Whai He aroha ana ahau. I tēnei whānau a te Atua. He whānau kotahi tēnei, taku toa ko au te rangi o tēnei whānau. E aroha ana tāu. I tēnei whānau a te Atua, he whānau kotahi tēnei, taku toa ko au tētahi o tēnei whānau. Kia ora. Nā reira e te hau kāinga, e kore e mimiti, e kore e waikurekurehia ngā mihi ki a koutou, koutou kua pīkau nei i tēnei kaupapa i roto i ngā tau, koutou ngā ringa tōhau nui, koutou ngā ringa, ā, ngā ringa rehe, ā, koutou te heke werawera, koutou te whakapau kaha ki te manaaki i ngā iwi katoa o te motu. Tēnei te mihi, tēnā koutou, tēnā koutou. E Ngāti Ranginui, Ngāi Te Rangi, Ngāti Pukenga, Tēnā koe. E whaiwhai ana i te whawhai pai. Kia kaha, kia moea, kia manawanui, tēnā koutou, tēnā koutou, tō mātou waiata mutunga. Tēnā koe. Kei, kei, kei te pai tēnā? Kei te whakaingoa kai, whakawā. Ki raro, kia mau. Just before they came on, um, Meha gave me a present. So I'd like to give her a present. This is what she gave me. Cameras, cameras, where are Tēnā koe Meiha mō tērā whakaaro rangatira, darling. Thank you very much. And in this time, I was telling you about the live stream. We've had another 50,000 get on there onto the live stream. Uh, comments have come in from Illinois, USA, Columbia, British Columbia, Canada, Brisbane, Sydney, Queensland, Japan, Rome, North Carolina, New York, Brazil, Indonesia, Hawke's Bay, and Otaki. Well, that's not really overseas, it's just over the water. But they're all greeting you here. For those of you who have just come, welcome to this, the 10th celebration of He Kura Te Tangata. Uh, Māori kaumātua have a very special place in Māori society. And we think it's incumbent on all the younger generations that we revere them and we take care of them and we learn from them. Things are changing. They're, they're not as smooth as it used to be, but they still hold a very special place. So welcome to this, the 10th birthday of He Kura Te Tangata. And it's just all about culture. Not many new numbers, but they come to ensure that we retain and maintain the songs that the old people used to sing. So people who come all the way. This uh, group acknowledges their tupuna. I'm going to get somebody to read it. Here, you read, you read that. All of it. Oh. At least I didn't go. Let's get the young one to read it. Waitaha 2017. Kapa haka kaumātua o Ngāi Tahu acknowledges our tūpuna Te, Te Aritaua Pitama and his sister Wairemana Riwai Pitama of Tuahiwi. Waiata are in memory of these two tipuna and also in memory of those tipuna who gave their lives in World Wars I and II. This year's program also pays tribute to the melodies of Maori land and more. Importantly, acknowledges those people who taught our whānau when they came north during those times. Today, there are four people still alive, and one of them is on the stage performing today. Kia ora. And that is who? Isla Wikitoria Cleon Crofts Bennett House. And she is how many years young? Mm, that's... I'll tell the truth. 84. The youngest person on the stage is how young? Who's the youngest? How old are you? 56. 56 to 84. I love these fellas to bits. They travel so far and um, they just put everything into it. Nā reira koena, uh, kei te hoatu ki, ki te tuakana nei, kia aroha. Piki te ora ki runga ki a koe, sister. Uh, and please may I present Ngai Tahu Waitaha. Tēnā koutou katoa. Tēnā koutou i roto i te Matua, te Tama, te Wairua Tapu, me a koutou anahera pono, me te māngai he tautoko mai ai ēnei, āke nei ai. Our first waiata we, we're going to sing is actually not a waiata, it's a karanga that we were never allowed to karanga as children, and no, kid, and kids ought not to anyway. That's for women to do. But our Auntie Wai used to do all our karanga and our taua hutika, one this one's named after. So we'll start with the karanga. Haere atu rā e kui mā, e koro mā. Our next item is the waiata that we sang. We, we were here uh, 1946 to welcome the Māori Battalion home. We were school children at that time. I was seven and my tuakana was 12. Uh, we left Wellington to go home to Tuahiwi to welcome them back, welcome the Ngai Tahu men back home to Tuahiwi and we want to sing this waiata to you because the, the whole program has changed, I'll have you know. It was all done last night, the program was ready last night. Just out there we changed it. Pōwhe hope, pōwhiritia toru whā, awe! Pōwhiritia e tuahuri, Ka maea teitei, e tu mai nei, I Rakehu, Huirapa, Murihiku me Poutini. Huihui mai rā ki te tuahiwi, Hei whakamahara ki a rātou mai. I hinga i runga i te parekura, Kerihi, keriti me Ihepa. Ano, toru, wha, awe! Kowhiritia e tuahuriri, Ka maunga teitei e tu mai nei, E Rakehu, Huirapa, Murihiku me Poutini. Huihui mai rā ki te tuahiwi, Hei whakamahara ki a ratou mā. I hinga i runga i te parekura, Kerihi, keriti me Ihepa. Kia ora koutou. Tēnā rā tukua. E ngā hoea e. Maranga mai ki runga. Kua wehe katoa. Inei ki te pō. Ko te wikitoria e karanga mai nei. Ki ngā tipuna mātua o ngā marae. Tahi, rua, toru, whā, awe! Aroha mai rā e te iwi e ko taku tangi. Kua wehe katoa Inei ki te pō. E ngā hoea e, Maranga mai ki runga. Kua wehe katoa Inei ki te pō. Ko te wikitoria e karanga mai nei. Ki ngā tipuna mātua o ngā marae. Tahi, rua, toru, whā, awe! Aroha mai rā e te iwi e ko taku tangi. Kua wehe katoa Inei ki te pō. Kia ora koutou. The people that you see behind us. up on the screen are our tipuna. Uh, and my son taught me how to do that, to put it on a stick. hey, son, son, how do you do this? How do you put it on? I need to put it on a stick so Mene can put it up there on the screen. So that's, we uh, have the privilege of introducing to you our tipuna. Our next item was composed by Ukuana. Move that. E tuku ana koe i a Raki e tu nei e. E wha kimi ana koe te uri a haere mai toa Ariti atu koe haunuku. Ko Rangi koroua-tia, ko Haumea i a Uenuku. Hae atu ki a Paikea, nana ko Whatiua te rama rama, ko Porourangi. Ko Tāwhiri ki te raki, ko Raki papa ki a Tāne, ko Raki Tāne, ko Hine. Matiora e tū mai rā i te raki e tō ariki tapu i Ngāi Tahu. Tihei mauri ora! Before we go on any further, we would just like, whānau, if you look that way, there's the camera over there. And my darling doll is watching us from Dunedin. Call to her, hello, darling. Hi, darling. oh, there's one up there, is it? Another camera up there here. Hey, darling, hey, darling. And of course, all our whānau over in Australia and America and wherever they are. We're, and uh, so we, one more wave. We love you, darling. Okay, back, back to serious work. the, our Uncle Te and Auntie Wai, they taught us children, and as you heard, we came here in Wellington, to Wellington. He, but they both taught us growing up as teenagers, uh, and then brought the group here across the strait to the North Island. My tuakana run away from home, uh, and she was not allowed to go, but she, she went, such is the passion for her kapahaka, loved kapahaka, and as you can see, she's still there on the stage. Uh, and you will see those photos of her in her younger days. She hasn't seen them, of course, but that's, that's too bad. uh, so my mum came home from work and she said, Where's your sister? I said, She's gone, mum. And I have the feeling that she was underage and my mum could have brought the police in to bring her up to the North Island, bring her home again. But my mum decided, no, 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 it's all good, it's all good. So my sister came with Melodies of Māori Land. And there are only four left survivors left in Melodies of Māori Land. Alan Topia from Tai Tokerau and his daughter is here uh, on the stage. Brian House, he, his, his niece is here in the front row in the middle. Uh, and who was the other one? Mahara Te Aika. And of course, my tuakana. So they came here, and we would like to acknowledge those of our people here, our whanaunga, who taught our group, those teenagers, uh, waiata from their, their area. And the first one we want to sing is an ex, ex, well, ex something rather, uh, an excerpt from what? From the waiata taught by Ratana Pā to uh, Melodies of Māori Land. Tēnei rā i te marae, Toitū tonu tō haere. Ki te takoto, takoto ai, Tiriti te mana motuhake, tērā i a te manu nei, e pipi whārango. Whiti, whiti, te mai, haere mai te toki, hui e, taki e. And the next uh, whānau that we would like to acknowledge is Tweenie Ngāwai, who taught our people E te hoko whitu atu kia kaha rā, Ka tira te hinga hinga ki raro rā, Maunga whakaaro kei runga rawa, Te arahi ki te ara e tika ai, Whirinaki, whirinaki atu katoa. Kia kotahi rā. Kia kotahi rā. Kia kotahi rā. Oh, give that mic back too, please. Thank you. So this item uh, was, was taught to our people by Te Arawa uh, and taught by Billy Gray. He taught our, our men and young women the hāpai rākau, and we would like to acknowledge Billy Gray, the All Black from Te Arawa. Hoi, hoi, ara. Hoe ana te waka nei, Hoe a hora ki te pae, Mā te poi e karawhiu, Kia rere tika ai. while, while we celebrate the learning of other whānau and their waiata, their beautiful waiata, we also come back, we now come back to still acknowledging the 75% of our people, our men who went to World War One and Two, and only 25% came back. Oh, As you, as you have already heard, I have a croaky voice today, and that's why I'm in a wheelchair today. and my nieces and my daughter have been spoiling hell out of me and gave Mabel one hell of a fright when she saw me coming in a wheelchair. Mabel, we are finished, and I think we're right on time. Nō reira, tēnā koutou katoa. Ngāi Tahu Waitaha! Thank you, dear. Pai? Look at how far they came. 84. Uh, that group last year had, I think it was two 90-year-olds. For a lot of our kaumātua, this is the one time during the year that they see each other. And so when someone's gone and they get here, it's a little bit painful for them. They've struck up all these uh, whanaungatanga, all these relationships based solely on what's on offer here. So I do miss those 90-year-olds, but they were really vibrant people. And I think um, it all depends. I think if we're of the same mind that unity is key, then uh, things happen and we will carry on. I was just going over, um, if we're still on live stream, there's somebody there called uh, Māori Boy Scuzz. He, he says he's been, I've been religiously watching the whole stream and says the vocals are on point, everybody. I got the chills and the goosebumps. Um, and this year, yeah, we're still on about uh, 50,000 irregular. They're on there all the time. That's a lot of people, isn't it? My next, um, my next group was established in 2016, performed as kaumātua at Palmerston North for the Matatini Festival of 2007. Their members are drawn from the southern Taranaki iwi of Ngā Rauru, Ngāti Ruanui and Ngā Ruahine. Under the tuition of Sid Kershaw and Patricia Ngarewa, the rōpū revive and promote the survival of the works of their waka of Aotea, the waiata tawhito, the haka, the poi, waiata āringa, all those of bygone days. They thank the organisers for giving them the opportunity to participate in the 10 year celebration, but I'm sure that the organisers wish to thank uh, Taranaki and in view of the fact that Poi Air was voted the most favourite song in all of this country, that's past all those loyal and all that stuff, so it was Poi Air. So thank you for Poi Air. The other thing that's happened down there is that um, Parihaka have had an apology from the government. And what graciously kind people they are there. Despite the horror that they've been through, they were really forgiving and compassionate. And maybe, I don't know, maybe that's something we've all got to work towards is uh, forgiveness of other people. Uh, nei reira, kua mutu, kua hiahia koe ki tēnei? Papa Sid. A ko wai, ko wai te rā maunga e tū mai rā. Ko wai, ko wai te rā maunga e tū mai rā. Ko Taranaki pea. Nuku, nuku mai, neke, neke mai. I taku tauaro kikini ai, e hā, i hā. E mihi atu koutou e rau rangatira mā i ngā waka, a tēnā anō tātou katoa. E hono ana e au i haramai kei waenganui o tātou i tēnei ahiahi. Nā, e tangata nei, tino mōhio ki ō koutou nei, ā, ko te Reverend Doctor, nā, Napi Tū Te Wehiwehi Waaka. I ngā rā i mua, he tangata e āwhina ki a tātou ki te wā kāinga. I haere mai nei i tērā taima, ā, kei waenganui ki te whakapono ki a mātou i roto, i roto te pāti e Māori Methodist Club. He nui ngā mahi a Napi kei te kāinga. Engari, i hari ana te tātou nei, he nui o rātou nei, tae te ki London, ki Paris, ki the east, to everywhere ka tae atu nei o te ao hou. A te wā a Napi nei, he tangata tino whakapono ki a mātou. He tangata me te parei taonga taonga pūoro, me he saxophone hoki nei. Kei a Napi nei he tino aroha ki te āwhina ki a mātou i roto te wā kāinga. So koutou rā, a Napi, Tātini ki te marae. Kāre he saxophone i reira, i haere ki te, ki te kohikohi nē he karaehe, ā, me he rice paper e mahi ana nei kei te kāinga. So koutou rā, ko te aroha ki a koutou. I tēnei ahiahi tō mātou whānau ka waiatatia he nui ngā waiata a Napi i tito ki te wā kāinga. So kei te aroha ki a koutou i roto i tēnei wā kāinga, nāna nei i muru ki a au tō mātou whānau a Taikura ki te tonga. So koutou rā, anei tō mātou mahi, a Napi, he tangata nei ki te āwhina nei a ngā coral pieces. Na, mai konei, akonei tā rātou whāna ka tīmata mō tō tātou mahi, ā, he waiata tino aroha i roto tō mātou ngākau, ā, kia ngāwari. Kia ngāwari ki ō koutou i roto i tēnei wā kāinga, Nō reira, he rau rangatira mā, anei te whānau a Taikura ki te tonga nē, nga te mahi he tito he nui ngā waiata nei a the Reverend Napi Tū Te Wehiwehi Waka. Tēnā koutou, tēnā koutou, pai mārie ki a tātou katoa. Moe mai rā koutou e oku piki Kōtuku ki ngā whetu mārama e. E te pāpā e koro, te pītau whakareia o te reo, o te reo tīorooro. E rere wairua atu e koro me tō tamāhine e wairikoriko ki te ao wairua e. Kia kite korua, ka roa i te iwi. Kia maki te rongopai, kia maki te aroha. Nā kia Hey! Ko te poi. Ko te poi e. te pono me te tika. Nā te aroha. Aroha whiriwhiria. Aroha te rongo ki tēnei whenua. Ka tipu te pono, ka tipu te pono, me te tika. Ka tipu te pono, ka tipu te pono, me te tika. Tēnā koutou. Taranaki ki te tonga, tēnā koutou. Ngā tamariki o te maunga Tītōhea, tēnā koutou. Isn't that fabulous? Did you like that? Um, and I see a lot of others out there. I don't know that the language is the most important thing. I, I remember my nanny telling me that the language wasn't for the ears, language was for the soul. And, and you're supposed to listen, and if you're listening properly, then it just, uh, these are just like a tunnel, and it just goes in there and it lands on your soul. And something somewhere makes you understand what they're saying, not word for word, but something makes you understand. This is Matariki, this is the Māori New Year. Who knows about Matariki out there? Do you? Come here. Where is it? I'm waiting for my little friend there. But just outside at the exit, there's, a, there's some forms here that seek your opinion. Matariki Rising, we really would appreciate it if you uh, just get one and try and fill it in, please. Well, young gentleman, what's your name? Marty. And where are you from, Marty? I'm from England. And you know about Matariki? Yeah, I learned at school. Come have a seat with Nanny Mabel. Bring me two chairs, please. Bring me two chairs, somebody, please. How long have you been in New Zealand? Uh, I think about four years. And you learned this, you learned about Matariki here or in England? Just uh, the last week ago. Sit here, by Nanny Mabel. Let me tell you about me first. I'm very famous. and I used to do this ad, it was at the bus stop. Um, and it was about how convenient. But I just come here because these old people, because they don't have much money, so I just come anyway. Um, but I'd like you, Marty, to tell these people what you know about Matariki. I'm going to give you this microphone. Is that your mother staring at us? My babysitter. Are you rich while you've got a minder? Sort of. Sort of? Where's my husband? This is our new son. We're going to adopt him and take him back to Katikati. Uh, is that your sister? Yep. Does she know anything about Matariki? Yep. Come here, you. Come here. I'd like another chair, please. Come over here, darling. Come on, I won't bite you. Come over here, here, sit over here. Yeah, yeah. Come over here. What's your name, baby? Helena. Helena? Yeah. You know about Matariki? Yeah. I'd best have an. Oh, there's another microphone. No, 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 don't, don't go away. Lucky you don't know. I'm not really very grumpy, I'm very nice. All right, we're going to share. You're going to start. And I'd like to know something what you know about the Māori New Year. I'd like to know about maybe the stars involved. Can you do that? Well, one moment. Let me give one to your sister. I'm sure she does. She know as much as you do. Mm, I don't know. Oh, okay. That's because she's a girl, eh? Yeah. What's that? He knows more than me. Don't say that! Shift over here. I'm absolutely stunned that someone from England should be so attracted by my stories of here, and I think it's fabulous. I'm going to give it to them. You tell us what you know about Matariki, and if it's really good, Nanny Mabel's going to go out there and I'm going to get you a little present. Uh, mind, uh, am I allowed to give them things? You know, I'm, I'm not a pervert or anything. I just want to. Can I give them things? Where are their parents? One moment. Please allow my friends. Uh, Mart, oh, you tell them your name. I won't tell them again. Your name is? Marty. And your name is? Helena. I'm going to just sit back here, and Marty and Helena are going to tell you about what they know about Matariki. Oh. No, stay here, darling. You sit here with Nanny. Helena doesn't want to do it, but Marty's going to do it for us, okay? So I, so I know that there's seven stars. Um, you also can see two more stars. They're the father and mother. I read the story about it, and I know that there, uh, the brothers uh, caught them in a magic net, and then the, the last one was the god of wind, and he flew them up to the solar system. And I also watched another video that uh, they come out every single Matariki New Year. You know the name for the god of wind? Tāwhirimātea? Well, no, but I read the book like three or four or five times, I don't know. You're very clever. I'm going to swap one of my grandchildren. I'm going to send it home to your parents, and I'm going to take you home. Because they don't know anything and they eat. Do you eat a lot? Uh, no. Oh, fabulous. I really, really want him. He's clever and he doesn't eat much. But I, th- I think Helena's brave to come up here and sit with me. And um, let's stand up. We're just waiting. We're, you stand here. I don't have. Don't you cry. I have a book just released um, by Dr. Rangi Matamua. And I'd like to give it to my new friend, Marty. Thank you so much. Thank you for the cheers. Oh, come on then. Helena, I'm sorry if I made you cry, sweetheart. Uh, is it because I'm brown? Uh, it's not. I'll bring you some. You can come to my dressing room. I've got some lovely lollies in there, sweetheart, and some chocolate. I'll come back in a minute. This group is synonymous with the revival not just of Waiata Māori and Tikanga Māori and Taonga Māori, but with the reo. Because so many of the exponents of these things Māori have come from their area. And so, for those of you who are not aware, that these, this group is sort of from down on the coastline, uh, on the east coast. So, I don't have any kōrero on you, but I thought everybody knew you. I'd like to just welcome, if I may, by saying that they are much admired because of their tupuna wahine particularly, who brought to, to the world all these things of Māori. Te hokowhitu atu. But there was something else on your name. Te, ho Te Hokowhitu a Tū me Maumahara, and they are the uri of those warrior women who taught us how precious that Māori things were. I thank my two new friends and I thank you all for sitting through it. Please help me to welcome the Tairāwhiti. Oh, do I have any more friends? Uh, two or three of those ones. Could you come and give these out? I just want... I don't want your money, I just want you to give it out. Could I please have some people? They've brought some things to distribute, particularly to those of you, I think, who don't speak Māori or who don't know them. It will be helpful for their bracket. Look, and these other people there. Somebody please help them. Thank you. I'll just ask them to start. Anō, please, me mihi hoki te, ki tēnei o a tātou nei whānau to end our day. Thank you. me ōna waiata. Anei ki te mahi i Te Tai Rāwhiti i Ngāti Porou, kuti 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 hipi. Nā reira whānau, tiro mai, kia ora tonu. Ka pai, pull the chain whānau. tū tama, ka ono hei tama tū tama ki te āwhina. Hei tama tū tama, ka rua hei tama tū tama, ka toru hei tama tū tama, ka tū tama hei tama tū tama, ka whā hei tama tū tama, ka rima hei tama tū tama, ka ono hei tama tū tama, ki te āwhina. Mā te rawa, mā te rawa, mā te rawa e. E toro, e toro, e toro e. Just allow, just allow me to break in here. That was neat, eh? And I saw you all. They haven't finished. They haven't finished. I just needed to come on to recognise some of these asses, the tikanga of this uh, kaupapa. And I'd like to recognise these people are over the age or just touching 75 years of age. Could I please um, recognise Mr John Colvin? Or somebody can get it for him. Ah, there you go. Tēnā koe, John. Could I please recognise Mr Pātari Maraki? Oh, Mr, uh, sorry, not Mr. Could I please recognise Doris Kohi Espinel? Could I ask someone? Thank you. Haere tonu. Karawhiua. that. Uh, tēnā tātou, uh, kia tātou e te whānau kia mau, uh, mo te karakia me te himene whakamutunga kei a koutou, engari kei a Ihaka te karakia. Tukuna tēnei kia tae ki te mihi ki ngā rōpū o te rangi nei. Thank you to all the groups who came today. Thank you particularly for staying to watch them. We welcome you back tomorrow. We get underway at 9.30 for karakia, for prayers. And then we have first, they're going up first tomorrow. And then we basically go back to front. And then it's the Auckland Anglican, um, Ratana, uh, Tamaki, Te Puru, Taranaki, Ngai Tahu. And then we have a lunch, we have Kahungunu, uh, Tai Tokerau, Whanganui Ātara, your hosts for here, and Waikato Taniwharau will finish for tomorrow. I, I think the day has been very, very successful. Thank you very much for celebrating Matariki with us. And these are out there. We would appreciate. And if your if your name is drawn out, you get $100. So so that's something there. I'd like to apologise, and I wonder if they're watching. I'd like to apologise to that little girl that um, sort of started crying. I didn't mean to, I just got so overwhelmed that someone not from my country should be able to deliver a lecture, uh, you know, on the things that are important to me. I, I just thought that they were just amazing. Those kids, I thought they were amazing. And so I know some of the friends are here, and I've sent some lollies home uh, uh for the kids. So that's us. For, for tonight, could I very quickly tell you if you're going to the cabaret tonight, tonight the doors open at 5.30 uh, for a 6 o'clock start. We will be awarding certificates. The front row of tables, please could you escort your 75 plus people to those tables, except for the middle two for the Kahui Ariki. But put all your elderly people at the front because we're going to be recognising them tomorrow. Nā reira, ki te ao, to all the points of the earth who have gathered under a one purpose, uh, who have gathered with a single mind, and that is a point of unity and to celebrate the new year. I'd like to hand over now for our himene, for our hymn, and for our karakia. Tēnā tātou. Ā, he hōnore glory e mau ngā rongo te whenua e whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Hei nui i a koe i ua hei toutou i a mātou mai katoa. Ko koe ana hoki hei whakakahi i a mātou kia whai glory matua te au mai katoa. E me tīmata me mahi, e me whakaoti i roto i a koe, kia whiwhi a mātou ki te oranga tonutanga. Ki te mea āta whai tēnei mātou tēnei rā. Korōria ki tōu tapu. Āmine. On behalf of your hosts, uh, Te Papa and He Kura Te Tangata Trust, and everybody, including our hard-working crew at the back here, we hope we see you in the morning. Uh, I'm Mabel Whareko. It's been my great honour to host you today. Thank you very, very much. Tūturu whakamaua, kia tīna! Haumia hui e! See you tomorrow.